a one-day block level community mobilization program for SMTCS and SMCS was organized by the Department of School Education, Nagaland, Samagra Shiksha and the Lighthouse and Nectar. The program was chaired by H. Eden Dot under Tobu Subdivision Block. The program began with highlighting the importance of the program by Lialo Abon, Principal GHSS Tobu and SCEO in charge Tobu Block. The resource person for the program were Vizole Chucha, Joint Director, DOSE, Rukuzo Hoshi, State Coordinator, Samagra Shiksha, and Nyoknye P3, District Associate Nectar Mon. LP tate jai jabo. Aro tai class 5 hobi, 6 hobi, pass hoise, tai la certificate tu yate jai jabo. Eneka la ja ase. To itu la problem tu ki ase? Ama khan Nagaland te khali ekta district nohoi, sob district te ase. Itu laga khotom hoi kena thakibo laga, itya bi bishi komti manu pori kena ase to. Aji tok tu olop uthi kena thakibo. Hoile bi 16 March tok tu 100 majo te 27 hi hoi kena ase. To alag states khan, itu all over India ase, alag states khan tu 97% punchi jaise. 100 majo te 97 tu khotom hoise, tinta hi baji kena thaka laga ase. Ama khan Nagaland tu khali 27 hi hoi kena ase. Itu bishi slow hoi jaise. Dusra problem thakile pare, hoile bi ekta problem tu ama khan itu olop ama khan Naga manu khan itu doubt kora laga eneka bi hoi kena thaka la bi huni pa ase. Ama khan first Aadhaar aha time te, enrollment hoa time te, "Ai, itu tu thik na hobo," koina bishi manu register kore nai to. To itu nishina, itu bi, itu hisab te hobo na ki, enika bhabna thaki ase koina huni pa ase. To itu laga kore time te, since bacha khan tu choto choto ase, minor ase, itu karne parents khan laga permission, consent itu lage. To itu consent laga tu, lage tu parents khan la Aadhaar number bi lage. Eneka hobo pra, "Itu tu ki ase ho?" koina parents khan bi bishi doubt hoi kena ase koise. Hoile bi itu tu, itu eneka laga nohoi de. Itu tu ama khan records khan pura yate jabo. To ki ki sal hoile bi naharabo etia to. Eneka hoina class 12 pass hobo, college te bi ja time te bi itu cholai jabo etia to. Kila mane sob records tate jaise. To example, ajikali matric exam di kena ase to. To dia age te apuni khan newspaper te sai thakise koile loss notice bishi dikhibo de. Kila loss notice, admit card haraise, haraise, haraise koina. To tai khan ki karne haraise koina newspaper te di ase? Itu aro jai kena notun apply kuribole karne ase. Itu haraise koise koile police station jai kena FIR, itu haraise koina report itu banabo lage. To itu ase. To itu neighbors khan nohole bosti te kunba doubt thakise koile itu bhal para koi kena joldi kori dibo lage. Itu ekta point ase. India states aro Union Territories khan sob thaka tu Nagaland laga tu sobse niche phale hoi jaise. Ekta problem tu ama khan school te bacha class 2 tok tu puribo kiba hobo lage na, government laga policy ekbar change kori kena itu la implement kori ase. Puribole napare. Aro inko bi 2 plus 2, 2 into 2, inika basic khan bi napare hobo laga ama khan students inika choto choto class khan ina hoise. Hoile bi class 2 tok tu itu khan choto tu paribo lage. Aro ekta tu puribole pare, itu ekta kotha ase. Purile bi ki puri ase na bujhe, itu bi alag kotha ase. Itu karne learning with understanding, learning what he is reading, ene hobole, tai ki puri ase, buji kena puri ase, khali puribole para la nohoi, eneka hobole laga program ase de, itu laga. To itu kori ase. Class 1 to 3 laga saise koile, yate sabo, Mon laga tu 15.45. Itu sobse niche wala bi nohoi, hoile bi itu komti hoi jaise alag districts khan compare kori. kuri dibole. Tai khan puribole digdar pai na thakibo pare. Nohole inko khan kuribole digdar pa laga thakibo pare, class 1 to 3 hisab te. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.